prologue fantaisiste. Mesdames et messieurs, c'est comme un fait exprès. Rien ne marche. Tantôt nous pensions être prêts. On avait répété. Chacun savait son rôle. Celui-ci très tragique et celui-là très drôle. Au son du piano plaquant de 12 accords, nous étions à notre aise, au milieu des décors, comme un poisson dans l'eau, comme une fleur dans l'herbe. C'était charmant, c'était parfait, c'était superbe. Tout à coup, au moment de lever le rideau, la scène nous paraît un horrible radeau, ballotté par les vents, battu par la tempête, et nous ne savons plus où donner de la tête. Notre premier comique a le toupet tout droit, de frayeur. L'amoureux, transi, resté si froid, qu'en les touchant à peine il frappe les carafes. Le père noble fait des sourcils en paraphe, et roule de gros yeux blancs et dépareillés. Bref, nous hésitons tous, stupides, effrayés, ahuris, et craignant la colique ou la crampe, devant la formidable aurore de la rampe. Ah, lorsqu'on se sent là pour la première fois, près d'affronter ses yeux braqués et sous le poids de ce silence affreux qu'il faut bien que l'on trouble, on regarde ce gouffre en tremblant, on voit double, on voudrait fuir, se taire et ne plus se montrer. On sent là comme un chat qui ne veut pas rentrer. Que faire cependant? Il faut lever la toile. Oh, comme on resterait volontiers sous ce voile. Mais le public murmure et déjà fait. Ah ah, il faut se décider. Alors un brouhaha s'élève. On crie, on court, on s'appelle, on se cherche, on embrasse un portant, on enlace une perche, on se serre la main en tombant dans des trous. On pleure dans le sang des pompiers qui sont doux. On passe son pourpoint en guise de culotte. On laisse sa perruque au fond de sa calotte. On se colle une barbe au front avec orgueil et l'on se met du rouge avec le doigt dans l'œil. Donc, messieurs, sur vos fronts n'amassez pas de rides. Vous qui vingt ici, sous ces climats torrides, soyez bons jusqu'au bout. Que si, sur quelques points, nous nous sommes trompés un peu, ne riez point. Que vos bouches, enfin, n'affectent pas des formes circonflexes devant nos sottises énormes. Mais tenez, nous jouons dans un drame écossais et très féroce, avec des costumes français, et parmi les splendeurs d'un ex-palais tragique. Nous donnons un grand bal, qui doit être magique, dans un petit jardin de guinguettes, avec 10 ou 15 lampions qui servirent jadis. Nous avons une pièce en un décor de ville qui doit représenter l'espagnol Séville et sur lequel, comme un dos de caméléon, on voit s'enfler le don maltier du Panthéon. Basta, tout cela n'est rien. Dites-vous que Shakespeare se jouait sans décor et n'en était pas pire? Certes, nous n'avons pas l'outrecuidance, non, de comparer nos noms obscurs à ce grand nom, mais enfin, si nous verdissent ce qu'il faut dire, si nous faisons sonner les sanglots et le rire, si notre jeu traduit dans sa naïveté, ou l'âpre passion, la franche gaieté, si vous vous sentez pris au mailles de la rime, c'est tout. Vous n'oserez vraiment nous faire un crime, des 1000 petits riens que verront les railleurs. C'est dans vos cœurs que sont nos décors les meilleurs. Je vous ai fait, messieurs, des aveux très honnêtes. Tenez-moi en compte. Allons, essuyez vos lorgnettes, allumez dans vos yeux un indulgent flambeau. Tâchez, ce qui se sera laid, de le voir en beau. Songez que cette chose aura ceci pour elle, qu'elle est hardie et jeune, et quelque peu nouvelle. Donc, soyez bons. Et vous, ô roi, ô potentat, critique influent tout couvert d'attentats, ô tigre que la presse abrite dans ses jungles, n'aiguisez pas vos crocs, n'allongez pas vos ongles, et, comme de bons chats faisant un gros dos rond, sans trop vous endormir portant, faites ronron.